Solimagamo Body Jiwane Dileti Ichiniase. Okay, so loko ku sunguriwa timhaka ta group liya ya New Style, group liya hi sunguli hi planini and then hi sungula ku hlengeletela vanhu lava va fanele ku ya trainiwa ku ri hi kota ku hi tirhisana na vona. And then hi ve va kuma kumanyana vanhu a va hlayini swinene, no ni to ka ni nga ha tsundzuki mavito ma vona hi xitalo, mara a va hlayini vanhu lava va ri ka group liya, ni sure ku lava va swi tivaka ku a va wela kona va swi twisisa leswi swi vulaka. Se and then loko hi sungula group liya a mi kuma ku hi fanele loko xikolo xi huma ni fanele ni fika laha, hi fanele hi famba swin'we na Soli Makamu, and then hi fika ni yima a cinca uniform. Loko a heta ku cinca uniform hi nghena ndleleni hi minenge hi ya kwihi a Dakar, hi mhaka ku fanele ku ya practice-iwa phela. Loko hi fika le hi fanele ni fika na mina ni cinca uniform, hi hindza ku hindzeriwa kwihi kwele groupini ya liya a hi laha hi practicela kona kwele xikolweni xa Pfunekana. And then so swi ve swi fambisa sweswo, hi practice swinene. So na ku vhele loko nkarhi wu nge se fika wa swilo ku swi humelela, like nkarhi wa kona a hi ri hava na battery ya camera, like ku hi nga kota ku hi ku a hi ta ku kumbexana hi nga ha lomba camera ku va hi ku hi ta tirhisa battery ya hina loko hi heta ku swi practice swa kona. A hungasa ku siku rin'wana masiku nkarhi wun'wana swi nga fika la swi cincaku mi kuma ku swilo swa hi olovela. So a hi ve hi pushisa sweswo, hi pushisa sweswo, hi pushisa sweswo, and then swi fika la club liya yi nga fika la yi nga yima nyana, yi nga ha koti ku ya mahlweni. And then ni sinyana swin'wanyana before ni vulavula la yi nga fika yi yima kona. A hi endla leswiya swa ku nkarhi wun'wanyana a hi famba hi ya kombela swikolo matikweni, so like vo Papazela, vo Xihosani, kwikwihi swo taniya, hi famba hi group ya liyani hi ya ha performa exikolweni kha ku ngheniwa hi mali sweswo taniya, like mi kuma ku vanhu va swi tsakela swinene swilo leswiya, mara mi kuma ku a swo tiveka kule ni hi sweswo, so vo swi tsakela swi helela moyeni, mhaka a swi nga ri swi swo fodiwa ni a swo va swilo leswiya swo a ho ti hungasela ntsena, hi twisisa ku ha rin'wana ra masiku swi ta za swi humelela. Loko ni tsundzuka kahle ni si swin'wanyana loko hi ha ri le xikolweni le a hi ri vanhu lava va ku loko ku fika timhaka ta sweswo swa culture a va fika va lava vadyondzisi va vulaka ku ri hi kombela vanhu lava nga na vuswikoti ka timhaka ta drama va ta haleni, and then hi ta kota ku practice-iwa. Mina na Soli Makamu like a hi nga endli leswiya swa ku hi ya practice na group leswiya swo like a ni ma twisisa ku like ka swa ti-culture ku va ku na drama ya English na ya Xitsonga na yini, like hina a ho practice comedy ya hina hi ri two. Mi kuma ku loko kha ku fambiwa kha ku performiwa kwalomu swikolweni swo hambanahambana ku ya vumbiru le, like a hi khoma ti-number 1 xikolo hi za xi ku xa ha ri ha mali yo hi yisa mahlweni. Mi kuma ku va le ku hi laveni vo Cape Town, nkarhi wun'wana mi kuma ku va hi lava vo Eastern Cape, ku hi ya phikizana na vanhu va Eastern Cape le. Mi kuma ku mathicara va hlalukweni va ku hayi swilo leswi vanhu swi ta mi disturb-a tidyondzo, like swi lava hi ta swi vona lembe leri taka, kasi a va nga ri na mali yo hi yisa le kule kule le. Ivi mi kuma ku hi feyirisa sweswo ku hi vona talenta ya hina ku yi helela kwihi, mi kuma ku gina hi swi tshikisa sweswo, mara hi ka hi nga yimi ku yisa mahlweni na group leya hina leya hi ri na yona kwele a Dakar. Hi ka hi lwisa sweswo na swona swi ka swi fambisa sweswo, and then mi kuma ku swi fika la na la ku rivala mhaka ya nkoka man. Loko nkarhi luwa ha famba swa le swikolweni kha hi famba kha hi perform, a ku na timhaka letiya ta ku mi kuma ku nkarhi wun'wanyana va ku ta suka hi 3, ni swi vona ku wa hlangana na swipuku kusuka Dakar hi minenge u ta hlalukweni u hi mhaka ku lwela ku ya ka culture. Se a ni boheka ku mi kuma ku ni fanele ni tlela ku hi kwahala ka Mudavula hala ka vo Soli Makamu. Loko ni tlela hala nkarhi wa kona a ha ri swilenda na Soli, a ku ri hala ngo nyuhela. A futhi loko ku ri sona a ri na six pack, loko ni tsundzuka kahle, a ku a ya swi jimela nyana hi ku ya hi leswi hi nkarhi wa kona lowa, kasi a ko va miri nyana ya kona liya ya ku hambi u dya kusuka nampundzu bya ripela, hayi, a ku nga cinci nchumu. So mhaka ya nkoka nyana leyi ni nga laveki ku yi siya, a ku ri timhaka letiya ta ku mi kuma ku hi nkarhi wa kona na Soli a tirhisa xibedwana xexiyani xi vulaka xa tirikota xa singili kahle kahle. Sa ni boheka ku ni ta tlela ku ha ku hala ka vo Soli Makamu. Se hi nkarhi wa kona na yena Soli a ku like a yelana nyana bed wa kona lowa wa mina ni nga wu hlaya ku le ndzhaku ka episode leyin'wani ku ri a ku ri luwa wo niziniyani a wu rhwala. So mara wa wu betera nyana, mara hi ku nkarhi wa kona a ha ri swi le henhla ku ri hana wun'we wa makhwiri, a swi endla ku ha na loko hi tlele kwalaho a mi swi twisisa ku a ka ha sisele xipesi xa ku nga nghena van'wana, mara ku ri lowa singili kahle kahle a wu nga zi wu fita na ku nga tlela vanhu vambirhi kumbe vanharhu ka wona, mara a hi tlela ri two, ku tlhe ku sala space xa ku nga nghena van'wanyani kwalaya ka wona mbedwa lowu. Se mara a ni kondzelela hi ku twisisa ku yini, a ku na plan ku a ni avoida ku hlangana na swipuku hi vo 3 o'clock, a ni nga ta suka Dakari ni ya hlalukweni ku lwela ku lata ku hi ku yiwa kwele ku yiwa ku kona ka culture. So a ni twisisa ku ri a ku ri ndlela nyana yo ku olovisa ku ri ni nga tikeliwi loko ni fane hi yo buta. So loko ni tsundzuka kahle le ndzhaku leyi, a ni ri munhu luwa wa ku loko hi suka kwele xikolweni hi vuya, before ni fika kaya, a hi fika nkarhi wun'wanyana mi kuma ku ha tshama koko a ni vhele like loko swilo munhu mi kuma ku a nga swi salasali ngopfu ndzhaku, u fika laha a rivalaka. A ni ri munhu luwa wa ku a ni ba bass guitar hi ndlela yin'wanyana ya kahle ngopfu, a hi ku a ri ku ni dyondziseni kahle ngopfu Soli Makamu, a kha ku a ni kombisa ku ri hayi, yi chayisiwa ku yini. A hi ba nghoma, mi kuma ku no tirha ku hlekelela yi za ya hela, hikuva yi ni kha ni tsakisiwa hi ku u nga ku ni lava ku swi endla swona, mara kha swi nga endli swona, like na ha ri ku dyondzeni ku ri a ni tsakisiwa hi ku u nga ku nga ri khale ni nga gina ni yi chaya guitar kahle kahle. So a ni twa swi ri kahle ngopfu, mhaka ku a hi hungasa kahle ngopfu. Ni swi tiva ku okay, loko hi suka xikolweni hi fika hi birika nyana laha ku khomiwa tigita nyana, ku yimbeleriwa nyana, ni swi twa ku ya se na miehleketo ya munhu yi kahle. Loko se hi tlakuka laha se ku yiwa le Dakari hi ya ku acteni, ni swi twisa ku ha munhu u va hungasi kahle ngopfu dyambu rero. So swi ve swi fambisa sweswo, swi fambisa sweswo, swi ya fika la mi kuma ku ma swi tiva vhele munhu a nge hanyi a nga ri hava laha la misaveni. Va fika lava laha la kuma ku va ku nghenelela ndleleni, mi kuma ku eyi se mi kuma ku munhu na loko se a kha a hanya u pfa a hleketa nyana ku na loko a kha a famba a pfa a chaviseta nyana la ndleleni, ku na vanhu loko va ni vona na ha ta hi le kule va tsutsuma, van'wana va ku e hi waloye muyisa luya. So mi kuma ku a swi fambisa sweswo, kasi hayi, like a ku ngo va leswiya swo ni yo tswaleriwa swona, a ko va leswi swo programiwa. That's why ni ku ha munhu wo hanya ri a va laha ni a vo swi setisa swona ku kahle kahle, like ni zondziwa hi vanhu va nga ni tsakeli swona, ku ni gina ni tekiwa nga ku a ni kahle hi ku ya hi vanhu, ku ri like ni dumisa sweswiya. Dileti chini yase.